Chacho, corillo, miren lo que yo he tenido que ver toda la santa noche. Estoy en el trabajo todavía. Estoy aquí desde las 10:30 de la noche. De la noche anterior, papá. Está guillado. Son las 9:30. Mira. Son las 9:30 de la mañana y todavía estoy aquí. O sea que cuando sean las 10:30 ya van a ser 12 horas que llevo en el trabajo. Todo porque el mamalón del supervisor de aquí llamó off y no quiso venir hoy. ¿Qué cojines tiene el tipo? Y eso, es que es el supervisor. Me deben de dar el trabajo a mí y pagarme a mí 17 pesos la hora. En vez de a él. Y no es eso nada más. He tenido que salir para acá para paliar toda la nieve que está atrás de esa puerta. Ahí está uno de los residentes que vive aquí. Caminando el perro. Está guillado el corillo. Está guillado. Mira, los nenes trepados en la montaña que hicieron los que palean la nieve. Esa es una de las montañas. Esa montaña salió del building aquel que está allá atrás. Acá hay otra montaña, no sé si la ven por allá atrás. Esa montaña, toda esa nieve salió de aquí donde trabajo yo. Está aquí ya un corillo. Y mira, la nieve sigue cayendo. No para, papá. No para, sigue. La gente que ha estado peleando la nieve no se ven ahora, están por allá atrás. La gente que pelea la nieve están por allá atrás. Bien guillado. Ese es el televisor. Pero sí, la gente que está peleando la nieve, uno de ellos nada más con el... Ah, por ahí viene, por ahí viene. Ve las luces, ve las luces. Ese tipo está magrón. Ese tipo lleva aquí como desde que yo llegué. Aunque sí, está con la maquinita, pero... Bien guillado, mira. Ese tipo lleva aquí desde que yo llegué, papá. Está palea adentro, el ali y todo eso. Esto está macro. Y después... Pausa, espérate. Como estaba diciendo... Y después mi madre me pregunta que por qué caramba yo me quiero mudar para Puerto Rico, que como están las cosas por allá. Pero mira, bueno, aunque está bueno, me prefiero frizarle el Q que recibir un tiro en el Q. Pero como quiera, está macrón. Pero anyway, estamos aquí en el trabajo todavía, chilling, activado. Ahí estoy yo, para que vean, mira, no es feca, soy yo. Tengo el pelo medio chavado, temprano por la mañana, tenía el cojo puesto ahorita, bien guillado. Pero llegamos después. Se despide Norberto González, alias Oscuro la Sombra. Chequeamos. Ahorita venimos con el reportaje de la semana. El update musical. Y chequeamos. Nos vemos. Bye.